Bon dia, welkom. Awe nos ta akinan pa e firmamento di e cao entre Elmar y sta. Nos tin presente tambe gerencia di Elmar, nos tin e team negociador y e shopstewardnan di sta. Y tambe e prensa y nos kier a pasa palabra y ora ey pa señor Diego de Cuba cu ta duna tambe un con e negociacion a bay durante tur e temporada cu nos a sinta hunto. Bon si, bon dia tur hende, bon dia na bon dia na gerencia di NV Elmar, danki pa prensa su presencia tambe, bon dia na mi coleganan tambe. Shop stewardnan di sindikato sta. Mi tin ku bisa ku mi ta kere awe ta un dia históriko pasobra mi ta kere ta un di e CAOnan ku ta bastante doló di kabes nos tabata tin kuné, pero nos mester a drecha e situashon pa lokual ta trata NV Elmar, pa lokual ta e CAO. I nos ta hopi kontentu tòg mirando e hecho ku e ta un win-win situation. Pa e kompania i pa e trahadónan tambe. Nos sa ku awor di kinanan tin un struktura salarial nobo, kaminda ku mi ta kere ku awor di kinanan si tur kos a wòrdu règt getrokken, manera mi ta bisa. Nos a bai pa un fondo di penshon mas stabil tambe, kual ta APFA. Aparte di esei, si mi bai papia ariba e kontrato kolektivo mes, mi ta kere nos a konosé progreso práktikamente ariba tur tereno. Dianan di vakashon, e ta bisa tur e benefisionan sekundario a konosé oumento, plaki yu i nos ta bai bin ku algu nobo tambe pa e trahadónan di NV Elmar kual ta e fondo di spar kual ku ta algu super positivo. Nos di sta bringa pa e kos aki nan den vários kompania i nos a logr'é tambe i NV Elmar no tabata. Nan no a basilá mes ora nos a bin ku nan i e trahadónan a sostené nos manera ku nos a pidi nan nan sosten pa e kos ei i e ta algu hopi positivo pa e trahadónan. Pero mi tin ku bisa ku nos ta hopi kontentu ku nos a yega na finalisashon di e kontrato kolektivo aki. Mi tin ku gradisí e tim negoshador di NV Elmar, gradisí Tico tambe ku a pusha basta duru tambe, gradisí Anthony tambe. Mi gradisí mi koleganan, shop stewardnan, Jason, manera nos ta yam'é, Makamba Cruz, nos tin Scoop, nos falta Guto tambe, Robbie tambe, ku semper a sostené mi. I mi ke gradisí bosnan di prensa tambe ku semper tabata tabata kla pa duna entrevista ki kosnan. I e desaroyo, manera boso sa, tabatin momentonan difísil, pero mi ta bisa Dios mediante nos a logra. I awe nos ta kinan pa nos finalisá e kapítulo aki na Dieseo ku e firmamentu awe mainta. Mi kier a gradisí un i tur i felisitá tur e empleadonan di NV Elmar ku nan kontrato kolektivo nobo ku ta bai tin un durashon di kuater aña, kuminsando ku forsa retroaktivo desde promé di yanüari di e aña aki te ku 31 di desèmber binti 26. Un bia mas pabien na e trahadornan y na Henry Elmar. Pero apart di esaki tin desaroyonan cu na caminda, so Elmar tin su retonan so de Cuba, esaki a worde papia tambe cu den futuro No, algo sigur, pasa. sigur El Elmar tin su retonan, pero mi ta kere mi ta laga e pida enanan pa e director mes divulga nan, pasobra mi ta kere esey ta su baby, dus mi ta kere e por papia mas miho over di e pidanan cu mi. Bon bon dia tur hende tambe, un bon bini. Danki Diego y Albertico. En berdad awe ta un dia historico, nos tin cu bisa, nos a logra yega tog di algun lunas di negociacion. Mi tin cu bisa si negociacionnan tog cu hopi bon, cu hopi respet. Hopi ideanan wòrdu interkambiá. Manera Diego mes a señalá, nos tin un struktura di salario entrante promé di yanüari último. Esei tòg ta trese basta kambio tambe den ful e organisashon, den ful e parti di HR, di parti di personal. I esei tambe ta un parti ku nos a neimei tambe den e negosiashonnan pa yega unda ku nos a yega awe. Un bon un bon cao, nan tin hopi bon kondishonnan, e nos Arbeids, nos secundaire arbeidsvoorwaardennan ta hopi bon. Dus mi ku bisa pabien tambe na Diego i Albertico ku a lead e negosiashonnan aki. Elmar tin su retonan manera ku señor Babu Hoek a puntra un rato pasá. Sí, klaro, nos tin, nos tin basta. Hustamente p'esei nos ta traha un roadmap pa nos próksimo dies añanan pa nos por yega unda ku nos ke yega pa zowel e parti personal pero e parti operashonal tambe ku tambe ta eksigí bastante. Nos tin basta inhaalmanoeuvresnan, basta inhaal pa pa hasi den por ehèmpel den onderhoud, den zowel gebouwen, den nos grid etcetera. Tambe nos tin un meerjaren onderhoudsplan awor aki ku nos tin ku tene kuenta kuné, pues nos lo tin ku invertí Basta plaka den e próksimo añanan pa nos por logra hal in i mantené nos grid manera nos klientenan, manera pueblo di Aruba ta eigenlijk eksigí i verwagt di nos komo kompania estatal ku ta distribuí i transmití koriente. Mi kier a gradisí mi team negosiador, tremendo trabou di e team di Parke Elmar, dus danki pa boso input. Bastante luna, mi sa ku un hende ta felis awe ora ta bai ku vakansi. Un pabien tambe na Diego, Tim, koleganan di Elmar ku ta parti di bestuurslid di sta. Dus un pabien na bosonan tur. Mi tin e konfiansa ku nos ta komprondé otro mas i mas tur dia. Nos sa ku tin basta kambionan ku ta tumando lugar na Elmar. Pero manera Diego mes a menshoná tambe ta kosnan bon. Nos tin ku nos tin ku kon ta bisa traha duru pa por logra esakinan. No ta tur biaha nos ta kontento òf nos por logra tur kos, pero huntu nos tin ku hasié ta un Elmar nos ta. I mi ta wak tòg esaki dia pa dia ta ta bin mas padilanti, nos ta komprondé otronan mas mihó. Mi mester. Pone nadruk na e rèspèt kon e negosiashonnan a bai. Esei mi ta apresiá masha hopi mes. Mi ta tene hopi bon komentario di kon esakinan a bai. Ta dor gelied dor di Tico i zowel Diego i su hendenan. Dus pabien pa esei. Esei ta e mihó manera pa nos traha huntu i ku nos por a yega awe na unda ku nos ta. Pabien un biaha mas. Dus awe nos ta sigui ku otro gruponan tambe. Esaki ta e komienso. Dus. Mi lo desea bosonan un hopi éxito e próximo cuatro añanan. Nos tin basta trabou pa sigui haci na Elmar. Contribucion di full nos team di Elmar. Masha danki mi amas. Señor Ruski, mi ultimo entrevista cu boso ta papia di e proyecto di chargeamento di auto pa genera placa pa bosonan y e proyectonan di e parke solarnan. Esaki ta e plannan pa Elmar mes cuminsa genera su fondonan tambe? Como bo sa tur cos ta placa, gastonan, onderhoud, trahador. E plannan ta riba mesa e proximo dos, tres aña? Si, e plannan ta riba mesa. Nos ta bezig ta trahando riba e planesnan. Nos ta, mi ta kere nos por wak caba rond Aruba nos a cuminsa pone e charging stationsnan. Nos lo sigui, nos a caba di launch e parti di e level three, dus e fast charger na Hato. Nos tin mas pa sigui instalá durante e aña aki i e próksimo añanan. Nos tin ku tene kuenta ku nos no por yena nos infrastruktura ainda ku hopi chargers, pasobra bo tin ku tene kuenta tambe kuantu outo bo tin na Aruba, plus hendenan ta charge na nan kas. Pero esei no ta kita afó ku nos tin ku sigui si gradualmente na instalá esakinan pa mas bien duna konfiansa tambe na e pueblo, duna konfiansa na e car dealersnan ku nan por haya mas outo reloká pa isla di Aruba tambe. Bo si bo wak nos tin skarsidat tòg di den supply pa outonan di koriente na Aruba, no ta tur car dealersnan tin outonan di koriente òf por entregá por ehèmpel op kort termijn. Si bo wak nos mes komo Elmar nos ta bai kambia nos fleet poko poko tambe pa outonan eléktriko. Pero na e momentonan aki nos no por bisa nos ta cambia bini auto un solo biaha pasobra e nan no ta available. Entonces nos tin cu bay den parti parti pa nos por logra esaki. Mi mester menciona tambe cu nos ta den e parti di transicion pa nos trucknan. Nos tin algun cosnan pa soluciona ainda unda cu nos trucknan tambe pa e parti di transition lo bay core ariba LPG. I despues na momento ku tin mas truck available, trucknan eléktriko, nos lo por bai over di p'esei. P'esei lo bai dura por lo menos sinku aña mas pa nos por tin mas truck available. Pa lokual ta trata e solar park, nos ta bezig den proseso tambe pa prepará e dokumentonan por pa por bai un bidding. Pero promé ku yega na esei nos tin ku hasi basta research ainda riba terenonan, e modelo ku nos lo bai ehekutá, si ta un PPA, den ki forma nos lo bai eindelijk saka e RFP. Esei ta den pipeline i e idea ta pa ainda promé ku fin di aña aki nos por saka e RFP aki. Masha danki, éksito.